Merhaba, ben Sahra Genç. Bugün sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Bize biraz kendinden bahseder misin? Hangi branşta oynuyorsun? Yaşın kaç? Kaç yıldır oynuyorsun? Pozisyonun ne? Şöyle, 17 yaşındayım. Basketbol oynuyorum 6 yıldır. Basketbola Fenerbahçe Spor Kulübü'nde başladım. 5 yıl orada basketbol oynadıktan sonra bir sene önce PSA ile çalışmaya başladım. Ve Amerika'ya gittim. Şu anda Belarus'ta basketbol oynuyorum. Ve basketbol başladığımdan beri pivot pozisyonunda oynuyorum. Spor profesyonel kariyerin olarak mı görüyorsun? Şöyle diyeyim, spor benim için bir amaç değil, daha çok bir araç gibi. Eğitim benim için her zaman bir tık daha önde oldu. O yüzden profesyonel kariyer olarak görmüyorum. Sence uluslararası sporcu öğrenci olmanın en iyi ve en zor yanı ne? En iyi yanı bana kalırsa Amerika'da basketbol Türkiye'de oynandığından çok daha farklı aslında. Yani basketbol her yerde basketbol tabii ama Amerika'da basketbol çok daha hızlı oynanıyor. Yani buradaki gibi değil ve ben oradaki basketbolu oynarken çok daha zevk aldığımı hissediyorum. Ve bunu orada yapmak beni çok mutlu ediyor. En zor yanına gelirsek kesinlikle aile özlemi diyebilirim. Yani aileme çok düşkünüm ve annemi çok uzun süre görmemek beni gerçekten biraz zorluyor orada. Akademik ve atletik hayatını nasıl dengede tutmayı başarıyorsun? Bunu dengede tutmak biraz zordu açıkçası. Ama Amerika'daki sistem öyle bir kurulmuş ki yani gerçekten hiç sıkıntı olmuyor bununla ilgili. Ben zaten ne zaman bu konuyla ilgili bir sıkıntı yaşasam Emir'le Batu hep yanımda oluyor. Yani onlara sürekli iletişimde oluyoruz onlarla. Onlar bana sürekli şu şekilde devam etmen gerekiyor, kendini bu kadar şey yapma, kasma, sakin ol, her şey yolunda. Yani her zaman yanımdalar bu konuda. Onlar benim daha çok kafamı topluyor diyebilirim. İyi bir maçtan sonra kendine verdiğin bir ödül var mı? İyi bir maç geçirdikten sonra genelde ilk annemi arıyorum. Çünkü onun bana söylediği aferin kızım benim için en büyük ödül olabilir yani. Stres ve baskıyla nasıl baş edebiliyorsun? Zaten Emir ve Batu bana genelde mentörlük ediyorlar ama çok çıkmaza girdiğimde PSA'nın bana yönlendirdiği psikologlarla da konuşuyorum bazen. Onlar da yani çok yardımcı oluyorlar. Sence sporcu öğrenci olmak bir insanı nasıl etkilemekte? Ben sporun insan hayatına çok disiplin kattığını düşünüyorum. Yani küçük yaştan beri bu sporu yaptığım için böyle kendim erken olgunlaşmış gibi hissediyorum açıkçası. Hayatımda her şey düzenli ve yolunda ilerliyor. Yani sporcu öğrenci olmanın yani böyle katkıları olduğunu düşünüyorum. Rol modelin kim? Rol modelim Nevriye Yılmaz. Gerek saha içinde gerek saha dışında birçok sporcuya ben örnek olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden rol modelim Nevriye Yılmaz. Sporcular için beslenme önemli, evet. Peki sen beslenmende nereye dikkat ediyorsun? PSA ailesinden Beyza abla son zamanlarda bana bu konuda çok yardımcı oluyor. Evet, çok dikkat etmeye çalışıyorum dengeli ve düzenli beslenmeye ama arada bir kaçamaklar yaptığım da oluyor. Ama daha sonra hemen bunu toparlamaya çalışıyorum. Okul seçerken aradığın kriterler nelerdir? Basketbol ve akademik kısım benim için eşit seviyede önemli. O yüzden bu ikisinin eşit düzeyde olduğu okullar benim için daha önde şu anda. Recruiting süreci senin için nasıl geçti? İlk önce bir highlight hazırladık. Aslında çok stresliydi başta çünkü ne tarafa doğru gideceğimi gerçekten bilmiyordum. Ve çok heyecanlıydım bu konuda. Amerika'ya ilk defa gidiyorum falan ama yani Emir'le Batu her zaman yanımdaydı gene. Ve onlar yani benim için her şeyi hallettiler. Gerçekten çok iyi ilerledi aslında. Hiç heyecanlandığım ve stres yaptığım gibi değildi. Her şey halloldu çok kısa zamanda. Bayağı güzeldi. PSA ile nasıl tanıştın? Şöyle diyebilirim, yakın çevremden PSA ile çalışan arkadaşlarım vardı. Onların da önerisiyle beraber tanıştık, konuştuk ve ben onların benim için en iyi seçenek olduğuna karar verdim. PSA ile çalışmak isteyen öğrencilere tavsiyen var mı? Bu sürecin çok stresli bir göründüğünün farkındayım dışarıdan. Amerika'ya gitmek istiyorsunuz ama önünüzde bir sürü bilinmez var. Ama eğer PSA ile çalışmaya karar verirseniz yani hiç korkmanıza gerek yok. Çünkü onlar sizi her konuda bilgilendiriyorlar ve hani hiçbir soru kalmıyor aklınızda. O yüzden PSA ile çalışabilirsiniz yani ben size tavsiye ediyorum kesinlikle. Gönderdiğiniz sorular için teşekkürler.